færdig goed. Het is færdig. Toch voor cool, ja. Nieuw match. Wat kemur og það á 2 næst. Þá þetta borgum verið. Já, þetta bara búið að vera. Það hérna bara randa. Leikum við 1 alltaf hérna. Leikum við 2. Gerður það eða? Þú gerði ekki það? Gerði ég? Já. Ég bara glemdi að þetta næst. Já. Búið? Ég veit alveg að... Nei. Já. Ég er það næst. Sei. Ja, da ist er. Og byrja leikinn.
góð byrjun. Það er frábær byrjun. Sorry. Það var eitt yfir fötum. Ég var bara með svona. Svona.
down to you. Try again. Hverju gangi? Tvö rán tvö. Þá þetta spilum. Alltaf líka rán tvö hérna. Jag vill inte ta längre. Vad finns det berätta? Mun betur leikur hérna. Sennleikur okkur. Þannig sko. Steini. Hvað er að gerast? Ha, Hvað er að gerast? það er verið að reyka sko.
Vindi. Ah, Uss. Vilket... Ég tek ekki bara tvisvar eða? hvað er það? Rautt. Já. Það er ekki að því. Já. Ekki búið, sko. Ah. Ekki búið. Ég er á stig, sko. Já. Já. Allt í góð. Datt þetta út. Ha.
Skal vi se. Tvær, Já, þú setur hvað gerir það? tvær sætur. Það er einu toppur. Já. Já, það var ekki þeirna. Já. Þegar þú varst búin að íta þrýsna, sko. Já. Og segja þetta hvað þetta er. Það er svolítið það. Velja fyrsta hífi, þá velja svo. Leða þér spila. Þetta var ekki grís. Oj. Jag skriver bara.
svona reyna þetta, sko. Og þegar út af nöðrum undirvóðum. Hvað er síðan þetta? Búl. Æ, hvað er síðan þetta? Það er ekki bara allar í búlið eða? Það er ekki. Nei. Fyrsta var það. Ekki veit það. Kasti bakki. Ekki læra. Það er eina standi bakki. Veit það? Ég leyfi þér að byrja bara. Það er svoleiðis. Hættu að skjóta því niður. Ég hitti ekki með hérna. Nei, nei.
eða tails? Tips.
Það ekki, það er ekki tvær greinar og... Það byrjuðu svona. Já. Og 7 skoraði sko. Já, ég var trippul og tvær jafnir. Já, og 7 skoraði, já, nei, 1. Þetta er rétt, sko. Já, og 7 skoraði. Já, 7 skoraði.
Steppi. Dante?
Davíð Snæra. Þú sjá þetta. Davíð Snæra. Nei. Ok. Og Sveinn Larsson. Það var.
16, 17, 18. Ég? Já. Já. 18, 18. Ja. Þetta var rosalegt. Ég var bara hættur nú, sko.
taking these two. This one there, buy one new there, and make the vent a little bit. Putting the pipes under the TV here, over there. Usually the guys that I'm teaching in the school to do this. I know. But, you know,
Ákveður. Það breytist. Höndin tapar. Þú spila á borðið 6, ég þarf að breyta þetta. Nei, betur hvað er 4? Hérna? Þetta er borðið 6. Það breytir bara í 4. Ok. Nei, stoppa það þetta. Þú ert að breyta þetta? Nei, ég er ekki. En við höfum dagkonið settið að hluta eins og hvað, þegar Siggi Ég er að hafa þennan hinn svona. Hvað gerir ég? Þessi kast, það er ekki kasta. Óvænt. Já, 1-3. Það er 5 núna, 7 og svo 9. sýnt aftur. Fresta eitthvað hálftíma. Hvað? Skemma? Við? Til. Jets.
prófa að byrja. Tókstu byrjaði ekki á. Stig.
Þetta búll er rosalega off-sett hérna. Vinstrum er náttúrulega ekki alveg.
Rétt svo. Sko, ég var ekkert að hugsa, ég var bara, það er kannski í það. Jesus. Svo.
Góð mót. Nei, shit.
grunnskólanum.
Viltu að vinna 5? Ekki. Eddie. Nei, bara skott. Það er skott. Ekki vel. Sveimilegur skott.
afterwards, get to leave now. Come on.
Eini.